Ben Profesör Doktor Hakan Kaynak. 83 yılında Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden mezun oldum. Kısa bir ayrılık dönemi sonrasında aynı fakültede nöroloji kliniğinde 85 yılında asistan olarak çalışmaya başladım. İlk yıllardan itibaren de uyku ve hastalıkları ile ilgili çalışmalara katıldım. Ama uyku ve bozuklukları ile ilgili uzmanlığımı Fransa Montpellier Üniversitesi'nden aldım 1990 yılında. O tarihten beri hem Cerrahpaşa'da hem kendi uyku merkezimde uykuyla ilgili çalışmalara katılıyorum, sürdürüyorum. Aynı zamanda Türk Uyku Tıbbı Derneği'nin kurucusu ve onursal üyesiyim. Uyku bozukluğu deyince insanların aklına uykusuzluk geliyor ama biz uyku hastalıkları pratiğimizde uykusuzlukla birlikte daha çok aşırı uykululuk yapan hastalıkları, onların da en tipik örneği horlama ile birlikte giden veya horlamasız uykuda solunum durmaları, uyku apne sendromunu görüyoruz. Uyku apnesi isminden de anlaşılacağı gibi uyku sırasında solunumun durması. Tarif olarak 10 saniyeden daha uzun süreyle solunumun durması veya solunumun azalması. Şöyle gerçekleşiyor. Uykuya dalmakla birlikte kaslar gevşeyince beyinden gelen uyaranlar solunum kaslarımızı yeteri kadar uyaramadığında solunum yolu daralıyor, solunum azalıyor veya duruyor. Bu durmaya solunum eforları eşlik ediyor. Çünkü bu durmayı sonlandırmak lazım. Aynı anda oksijen de düşüyor. Kalp ritmi de yavaşlıyor ve o sırada yeniden nefes alma çabası uyku apnesi sonlanmasına sebep oluyor. Kısa bir uyanıklıkla bu gerçekleşiyor. Çünkü uyanamazsak solunum durması da bitmiyor. Tarif olarak 10 saniye dedim ama uyku apneleri bazen 1-1,5 dakikaya kadar sürebiliyor. Uyku apnelerinin hepsi hastalar ve yakınları tarafından gözlenebiliyor mu? Hastalar bazen fark ettiklerini söylüyorlar ama bu çok gerçekçi bir yaklaşım olmuyor. Çünkü ismi uykuda olduğu için, uyku apnesi olduğu için tarif olarak hastanın hissetmesi de mümkün değil. Ancak yakınları hissedebilir. Hastalar ancak uyandıklarında bazı belirtileri hissedebilirler. İşte nefes nefese uyanmak gibi, nefes alamıyormuş hissiyle uyanmak gibi. Yakınlar ne kadarını fark edebilir bu durmaların? Biz uyku apne sendromu dediğimizde saatte 5'ten daha çok sayıda solunum durması ya da azalmasını kastediyoruz. Yani gecede 30-35 tanenin üstünde olması lazım. Halbuki hasta yakınlarına sorduğumuzda bu rakamı işte kaç tane apne görüyorsunuz gecede? 3-5 tane diye söylüyorlar. En şikayetçi olan hasta yakınları. Halbuki biz ciddi bir uyku apnesinde 300, 400, 500 tane solunum durması görüyoruz. Maalesef bunlar horlamayla karıştığı için horlama mı, solunum azalması mı, solunum durması mı uzmanların bile uyku kayıtları olmadan kolaylıkla ayırt edemedikleri bir durum. Ancak uyku testleri sırasında işte saatte 5'in üstünde solunum durması olursa uyku apnesinden bahsediyoruz. Yoksa her solunum durmasını hemen uyku apnesi olarak değerlendirmiyoruz. Bunun da hafif orta ileri düzeyleri var. İşte saatte 5-10 tane olursa onu normal kabul edebiliyoruz. 10-20 arasında olursa hafif uyku apnesi diyoruz. 20'nin üstünde ise orta düzeyde diyoruz. Gece boyunca sürekli nefes durmaları oluyorsa, saatte 30'un üstünde uyku apnesi oluyorsa ona da ileri düzeyde diyoruz. Tabii ki uyku apnesiyle horlamanın ciddi bir ilişkisi var. Yani çünkü uyku apneli hastaların büyük bir çoğunluğu horluyor. Ama şart mıdır? Horlama olmadan uyku apnesi pekala olabilir. Bazen solunum durmaları sırasında horlama sesi de kesildiği için hastalar horluyor mu yakınınız diye sorduğumuzda horlamıyor da diyebilir. Çünkü bir dakikaya yakın sessizlikler oluyor ve hasta yakınları o döneme denk gelmiş olabilir. Böyle bir sendrom. İsmi üstünde uyku apne sendromu bir sendrom. Birçok nedenle ortaya çıkabilir. İşte farklı yaş dönemlerinde ortaya çıkabilir. Farklı tedaviler gerektirebilir. Dolayısıyla hep bütün uyku apnelerini aynı kategoriye almamakta fayda var.
Horlama ve uyku apne sendromu her yaş grubunda ortaya çıkabiliyor. Bir sendrom birçok nedenle ortaya çıkabiliyor. Mesela çocukluk yaşlarında daha çok çene malformasyonlarıyla birlikte, ilkokul, ortaokul döneminde daha çok bademcik problemleriyle birlikte ortaya çıkıyor ve hani bademcik operasyonuyla tamamen kaybolabiliyor. Ama bizim klinikte daha sık gördüğümüz, daha yaygın olan uyku apne sendromu orta yaşlarda görülen, böyle 30-40 yaşlarda başlayıp 50-60 yaşlarında daha sıklaşan uyku apneleri. Bunlar üst solunum yolunun kaslarının ve sinirlerinin dejenerasyonuna bağlı olaraktan ortaya çıkıyor. Aslında uyku apne sendromunun tipik gelişimi çocukluktan itibaren başlıyor. Ama çocukluk yıllarında çok fazla belirti vermiyor. Dar bir solunum yolu ki bu yüz yapısıyla ilişkili. Yani sizin yüz yapınızda uyku apnesine bir yatkınlık varsa, ki nedir uyku apnesine yatkınlık yüz yapısında? Yanak mesafesi uzundur, alt çene geridedir, üst çene öndedir. Bu bir uyku apnesine yatkınlıktır. Ağız küçük olabilir, dil büyük olabilir. Bu yapıda insanlar daha çocukluk yaşlarından itibaren dar bir solunum yolundan nefes alıp verdikleri için solunum yolunun kaslarını ve sinirlerini dejenere ederler. Aynen dar bir su borusunun yıpranması gibi düşünebilirsiniz. Ve işte bu bazen 20'li yaşlarda, bazen 30'lu 40'lı yaşlarda belirti vermeye başlar. Ne olur bu belirtiler? Önce horlamayla başlar. Sonra solunum yolunun darlığına bağlı olaraktan solunumda zorlanmalar başlar. Sonra solunumda azalmalar başlar. Sonra da durmalar ortaya çıkar. Solunum durmaları da önceleri belli uyku dönemlerinde, belli pozisyonlarda olabilir. Son aşamaya geldiğinde de ise artık her uyku döneminde, her pozisyonda solunum durmaları, işte kalp ritminde azalmalar, hızlanmalar, oksijende ciddi böyle %50'lere varan oksijen satürasyonunda düşmelerle giden çok ciddi, hani birçok hastalığa da zemin hazırlayan, sebep oluşturan uyku apnesine dönüşür. Uyku apne sendromu denince hastaların, daha doğrusu yakınlarının en önemli şikayeti horlama oluyor. Halbuki biz horlamayı daha çok estetik bir problem olarak görüyoruz. Yakınların bir kulak tıkacıyla ya da kulaklarını kapatmasıyla hallolabilecek bir problem gibi görüyoruz. Çünkü bizi uyku apnesinde ilgilendiren kısmı solunum durmaları ve bunun sebep olduğu sağlık sorunları. Uyku apne sendromu son yıllarda yapılan çalışmalarla, yani öncesinden beri bildiğimiz işte hastaların yarısında hipertansiyon var, %80'inde şeker hastalığı var, %80'inde obezite var gibi komplikasyonları bir tarafa bırakıyorum. Onlar artık çok iyi bilinen komplikasyonlar, hipertansiyon, şeker ve obezite. Ama bir de onun dışında bugün artık kansere sebep olduğu gibi, işte göz hastalıklarına sebep olduğu gibi böyle çok daha nadir gördüğümüz ama giderek öğrendiğimiz, mesela metabolizma ile ilgili değişikliklere sebep olduğu gibi böyle birçok sonucu var. Genç yaşlarda uyku apne sendromundan biz neden korkuyoruz? Verimliliği düşürüyor, kazaları artırıyor, insanlar iş yerlerinde uyuyakalıyor, mutsuz, verimsiz, isteksiz oluyorlar. Yaş ilerledikçe sağlık sorunları bu sosyal komplikasyonları diyeyim gölgede bırakıyor. Daha çok hipertansiyon, baş ağrısı, geceliğin sık tuvalete gitme gibi başka komplikasyonlarla geliyorlar. En çok korktuğumuz komplikasyon tabii uykuda ani ölümler. Ondan önce de damar tıkanıklıkları, bu işte apne sırasında bir pıhtı atabilir. Çünkü ciddi bir ritim bozukluğu ortaya çıkıyor. Bu da kalbe giderse bir kalp enfarktına, beyne giderse bir felce sebep olabiliyor.
Uyku apne sendromlu hastalar genellikle yakınları tarafından bize getiriliyor. Çünkü kendileri olan bitenin çok da farkında değiller. Kendilerine sorarsanız sorlamıyorlar. Birçok semptoma bende yok diye cevap veriyorlar. Çünkü uyku apne sendromlu hastaların semptomları non-spesifik dediğimiz böyle her türlü hastalıkta veya birçok nedenle görülebilecek türden belirtiler. Mesela yorgunluk, sabah kalktığında yorgunluk, gün içinde yorgunluk, isteksizlik, sinirlilik, baş ağrıları, ağız kuruluğu, bunlar birçok hastalığın seyri sırasında görülebilecek belirtiler. Ama iki tane belirti bizim için çok önemli çünkü ciddi, ileri düzeyde uyku apne sendromluları ayırt etmemize yardımcı oluyor. Bunlardan birisi geceliğin idrar miktarında artma, buna bağlı olaraktan geceliğin sık tuvalete gitme. İkincisi de geceliğin vücudun belli bölgelerinde, genellikle belden yukarıda, baş, boyun, göğüste gece o nefes almak için harcadıkları solunum eforuna bağlı olarak bir terleme. Gece terleme ve gece tuvalet varsa, sabah yorgun kalkıyorsa hastalar, gün içinde yorgun ve uykulu oluyorlarsa büyük ihtimalle ileri düzeyde bir uyku apne sendromu vardır. Bizi de en çok ilgilendiren, en çok korkutan, vahim, ölümcül olan hasta grubu bunlar. En çok da onları ayırt etmeye çalışıyoruz. Onun için tekrarlıyorum, baş ağrısı, gece terleme, gece tuvalet, yorgunluk ve gündüz uyku hali. Bunlar varsa horlamayla birlikte o zaman uyku apnesi ilerlemiş düzeylerdedir diyebiliriz. Biz uyku apne sendromlu hastaların %75'ini aslında daha görüşme sırasında, hatta birçoğunu asansörde, otobüste, uçakta yüzlerindeki ifadeden teşhis edebiliyoruz. Çok küçük bir bölümü yatırılarak uyku testiyle %25 gibi bir bölümünü gerçekten ne sorarsak soralım teşhisini netleştiremiyoruz. Onlar için uyku testi elzem oluyor. Peki bu muayeneyle, görüşmeyle teşhis koyduğumuz hastalara uyku testi yapıyor muyuz? Yapıyoruz çünkü biz her uyku apne sendromlu hastayı tedavi etmiyoruz. Kitabi bilgilere bakarsanız birçok tedavi seçeneği var ama yıllar içinde bunların birçoğu ekarte edildi. Artık bugün yapılmaz oldu. İşte bir zamanlar küçük dil ameliyatları, damak ameliyatları, burun ameliyatları, birçok ameliyat yapıldı. Ama bugün artık pratik olarak şöyle diyebiliriz. Uyku apnesini %100 tedavi eden tek yöntem var. O da CPAP, CPAP diye halk arasında söylenen bir solunum cihazı. Bu böyle gözlük gibi düşünebileceğiniz bir tedavi. Burundan bir maskeyle solunuma destek olunuyor. Yani o solunum durmaları sırasında solunum yolunun çökmesi, kapanmasını engelleyecek bir basınç veriliyor. Ama bu böyle yoğun bakımlarda falan kullandığımız ya da işte akciğer hastalarında kullandığımız gibi bir ventilatör, bir solunum cihazı değil. Siz kendiniz nefes alıp vermeye devam ediyorsunuz. Bu cihaz sadece sizin solunum yolunuzu trakeaya kadar olan bölümde açık tutmaya yardımcı oluyor. Bunun basıncı da yine gece yataraktan belirleniyor. Bu hastalıkta bence %100 tedavi eden tek yöntem CPAP cihazı. CPAP cihazı burundan solunum yolunu açık tutmaya yönelik, oradaki çökmeyi gidermeye yönelik uyguladığımız bir basınç. Hastadan hastaya değişen bir basınç. Onu bir gece uyku merkezinde yatırarak işte tüm horlamayı, tüm belirtileri ve solunum durmalarını, solunum azalmalarını yok edecek düzeyde ayarlıyoruz. Sonra birkaç gün hastanın denemesi için bu cihazı kullanıyoruz. Sonra her şey yolunda gidiyorsa, hasta kullanabiliyorsa, belirtiler tamamen ortadan kalktıysa satın alınıp şimdilik sürekli kullanılıyor. Zayıflayabilen hastalar tabii ki kurtulabiliyorlar ama zayıflama deyince kilo ve uyku apne sendromu çok ilişkili, birbiriyle iki yönlü ilişkili bir durum. Biz uyku apne sendromunu şişman hastalarda, yani sadece yanak mesafesi uzun, çenesi geriye doğru olan hastalar değil, aynı zamanda kısa boylu, kısa boyunlu, biraz karın bölgesi geniş olan hastalarda da çok görüyoruz. Yani hastalarımızın %80'i obezite sınırlarında. Ama şöyle bir şey var. Önceleri kilo vermeyle düzelen uyku apne sendromu, sonraları kilo verseniz de düzelmiyor. Hatta uyku apne sendromu bir dereceden sonra
kilo yapmaya başlıyor. Çünkü kilo almayla birlikte yağlar da artıyor. Çünkü uyku apne sendromunda yağların yakılmasını sağlayan hormonlar maalesef kesintili olarak salgılanıyor. Bu da kilo vermeyi giderek zorlaştırıyor. Önceleri çok sık yaptığımız bir uygulamaydı. Kilo ver, çünkü başka seçenek yoktu. O dönemde hastaların kilo veremediğine çok yakından şahit olduk. Ama şimdi biliyoruz ki uyku apne sendromunda evet kilo önemli. Kilo hastalığı artırıyor. Genellikle kilo almayla belirtiler ortaya çıkıyor. Ama sonrasında da hastalar kilo veremiyor. Çünkü uyku apne sendromu kilo alımını da beraberinde getiriyor. Uyku apne sendromu her yaşta, her cinste görülebilen bir hastalık. Ama bir sendrom, dolayısıyla mesela çocukluk yaşındaki uyku apne sendromları daha çok bademciklerin büyümesine bağlı olarak ortaya çıkıyor. Erişkin yaşlarda ortaya çıkan uyku apne sendromları ise daha çok solunum yolunun yüz yapısının yapısal değişkenleri sonucunda oluyor. Mesela işte yanak mesafesi uzun, çenesi geriye doğru olan erkeklerde daha çok görülüyor. Uyku apne sendromu kadınlar için biraz avantajlı bir hastalık. Çünkü menopoz dönemine kadar kadınlarda uyku apne sendromu çok nadir görülüyor. Buna karşılık uyku apne sendromu erkeklerde çok sık görülen bir hastalık. Genel olarak %4 gibi çok büyük bir rakam, yani %4 görülen çok az hastalık var. Ayrıca belli yaş gruplarında, mesela bir erkek 40-50 yaş grubuna geldiğinde her 4 erkekten, her 5 erkekten birinde görülen bir sendrom. Dolayısıyla her girdiğiniz ortamda siz uyku apne sendromlu insanlarla karşılaşabilirsiniz. Bakmanız gereken şey yüz yapıları, yanak mesafesi uzunsa, alt çene geriye doğruysa, üst çene öndeyse, ağız küçük, dil büyükse bu insanlarda uyku apne sendromu olma ihtimali çok yüksektir. Hele bir de bu insanlar kısa boylu, kısa boyunlu, göbekli erkeklerse bunlarda hemen sormanız gereken sorulara geçebilirsiniz. Kadınlarda menopozla birlikte erkeklerdeki sıklığına ulaşıyor. Menopoz öncesinde çok seyrek, bazı başka malformasyonlarla, hormonal bozukluklarla birlikte görülen nadir bir hastalık uyku apne sendromu, ama menopozla birlikte erkeklerle eşit düzeylerde görülmeye başlıyor.